Gutnait Papua Niugini. Yu lukim dispela diagram mi droim long yupela below. Dispela nau em part 3, how to select the generator after yu wokimaut potential power. Yu bai go painim wanpela generator long matchim dispela data bilong yu. Oke, yu lukim long hia, dispela diagram, warasa bilong maunten kam daun insait long turbine, tanim turbine. Hia mi gat pulley drive, so pulley long drive side, tru long belt, kam long pulley namba 2 long driven side. Oke, generator ya, dispela generator, em bai gat RPM na voltage bilong em, em bai stap long nameplate. Oke, yu lukim long part 2, mi toktok long potential power. Na potential power, em i minim olsem, taim yu kam daun na yu lukim long left hand side, i no gat paip na generator stap yet. Yumi wokim pinis power, potential we dispela wara ken givim mipela. Na yumi save long formula bilong em, em density times gravity times height times flow. Oke, nau once yu kisim dispela potential power, nau yu bai painim generator na turbine. Nau yu bai konektim. Nau i gat paip na generator comes in. Nau em liklik potential power ya em bai change. Na yu lukim mipela bai kisim net power long tamblo ya. Net power em equals to gross power, which is potential power, you multiply by efficiency. Na normally dispela ol pico hydro, efficiency bilong ol em between 60 to 70%. Na hia example mi givim, sapos potential power yumi kisim long right hand side, right at the bottom, is 100 kilowatt, na yumi givim olsem 70% efficiency, 0.7. Yu multiply by 100 nau, yumi gat net power em bai givim mipela 70 kilowatt. So net power em equals to gross power times efficiency. Na dispela net power ya, em trupela power ya. So nau yumi nid long go painim generator long stoa. Yu go long any stoa, o yu ken orderim long overseas. So taim yumi kisim generator kam, em mas rating bilong em, em mas 100 kilowatt. No ken kisim bilong 70 kilowatt, kisim bilong 100, bikos taim yu konektim ol paip na olgeta samting, em efficiency bilong em, em bai drop na yu bai kisim net power. So laik mi tok pinis ya, orderim dispela buk bilong mi ya na kisim moa detail information long wat mi toktok long em long hia. Dispela em antap tasol, but there is more to it. Once yu ken pikim information long hia, em yu gat power long ples pinis ya. Thank you and good night, Papua New Guinea.